Siman ku a pasa aki, nos tin un kolega ku a un tiki desgrasia. Nos ta urgi pa minister i gobièrnu bin ku e solushon pa nos, e bulletproof vest mas pronto posibel. Tin un komishon aktualmente ku ta ta elaborando e uniform nobo atrobe di polis, kual ku ta bayendo bon kaminda, esei no ta un problema, te awoki, pero lokual ta bulletproof vest, mi por bisa ku nos tin algun, pero mi ta kere nan tur a kaduká kaba. Nos mester bulletproof vest lo mas pronto posibel. Nan kier pa nos bin ku e proyekto di Iron Eagle, kual ta un proyekto, mi por bisa bon, bon, bon idea, kual ku nos mester bai ehekutá manera ku nan ta bisa, pero awor bon, nan kier pa nos drai Iron Eagle 24/7. Esei ke men anochi tambe. Anochi ta hopi mas riesgante. Den dia mes ku straño ta pasa. Anochi ta mas peligroso i hopi kolega ta teme pa nan seguridat. Paso bo por hasi, bo por move, bo por tuma tur precautions, pero un arma ta mas fásil di dek. Un arma, bo por dek, asina fásil, e bala so mester sali pa e dal bo. Nos no tin e protekshon korekto pa por ehersé nos trabou na manera debe ser. Nos ta pidi un biaha mas pa ku e Iron Eagle ei nos ehekutá, nos lo ehekutá sigur sigur, ta nos trabou, pero nos kier nos material ku nos ta pidiendo mas dia kaba.